Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg na, hnub no ces kuv rov qab tuaj mus pauv kuv tus tub, kuv tus tub tuaj khawb av ces kuv ho mus laij liaj thiab pem saib tsiaj dog dig tej ces tus tub khawb tau ob peb hnub no ces kuv tuaj hloov na. Ib txiv tub ces ib tug ho ua nuj ces ib tug ho khawb, tug khawb tag ces tug ho ua nuj sib pauv na, sib pauv khawb thiab thiaj li tau hauj lwm tom tsev thiab, thiaj li tau hauj lwm tom no thiab. Qhov no ces ntawm lawv lub zos no, Noom Hem no, Noom Hem no, sab Phoos Xab Vam, xeev Xias Khuam na. Nram qab lub roob ntoo no ntis no nrad lawm no ces nram vaj ntoo lawm, peb hu ua vaj ntoo tias Npab Kooj no yom, Npab Kooj. Qhov no ces yog lawv lub zos Noom Hem no. Dhau qhov no pais rau pem ces pais rau puag pem dab tsi no, cov zos tsis tau pais dua na, Naj Hauv, pais Naj Hauv lawm na. Naj Hauv ces pais ntawm lub zos no pais ntag. Ces peb khawb ces yog pais txoj kev no txog tom no ces lawv muaj daj thab ham nyob tom no yom, tom qhov ploj ntais tod na. Thab ham nyob tod, thab ham zov kev tod, thiab lawv ho xauj zov pib tsheb tod ne yom. Cov leej twg coj tsheb tuaj faj los lawv kuj zov tom no thiab. Cov thab ham no nws kuj zov qhov no kuj tsis ua cas rau peb. Khawb ces khawb puag saum tej no na, ntau ntsuab vog saum no. Khawb ces khawb puag saum no, sis peb khawb lub roob no sab tod na. Tsob ntoo no ntis sab nraum ub na, peb khawb sab nraum ub lawm. Ces kuv yuav nyob qhov no tos kuv tus tub los ces kuv mam li mus na. Rau tias pais tod los faj tsheb ces lawv faj tsheb no 10 phav ces nyob qhov no nyuag teg tus tub twb los thiab ces yog los tso kuv mam pais. Tab sis los nag thiab, kab no saud nce toj tas tas na. Cuag peb pais pem peb roob Phuv Koob tshav twm xwb na. Tau muaj plaub tsib hnub no lawm, pais txog seb lawv khawb tob li cas lawm. Hnub uas peb los, kuv los kuv pais puag pem ub Nus Xais ntawd ces lawv twb khawb 30 mev, ob hnub no seb lawv khawb tob li cas na. Los nag thiab xyov puas nqa ntaub kuv. Tuaj txog pem roob no, tus tub twb tsis tau los ces kuv yuav los nag thiab kuv dhia tuaj. Sab tas tas, neeg dhau kev heev tas tas, los nag. Txog pem roob no ces tav txoj kev no, tav txoj kev no puag tod, los nag ces yuav tau pais lawm. Txawm pliag los nag, tus tub twb tau los txog ces kuv twb khiav tuaj, tuaj txog tuaj sib ntsib nram hav nrad. Sab sab nce toj ces twb tsis yees li na, sib hloov na. Hws ces ntws lug, hwj txwv ces yog ntub tas li. Neeg ces pab tas pab tuaj, tus pais tus los, tus pais tus los. Twb tuaj nto puag saum qaum uas qhov lawv khawb khawb nyob puag nrad ntsia tuaj. Es nra hnyav thiab, es poj ntxhu thiab, nqa peb lub zaub thiab, es khaub ncaws thiab, es zaub es ub es no mas hnyav mas sab tiag tiag. Ces peb mus txog puag tom qhov seb puas tau tsaus ntuj, tsam no twb yuav txog 5 moos na. Ces twb txog kuv khiaus. ລົງມາໄປຫຼໍ່ໆເດີ. ທົບຫຼາຍຕໍແທ້. Sab tas tas de tej roob no. Tau khaws av no sab tshaj ua liaj ua teb no. Yus cov tsis kheev, tsis tau kheev ua dua ces sab tshaj ua liaj ua teb. Lawv cov kheev lawv kuj tias tsis tshua sab thiab. Sab tiag tiag, nce toj nrad tuaj xwb mas tshuav siav xwb. Pais lauj, peb pais lauj, tsam pliag los nag thiab. Twb los nag los deb. Khawb saum no ces yog los nag ces yeej txhawj pais txog nrad. Kev nplua tiag tiag na kev na. Kev ces thiaj txawj nplua na. Rov qab los nyob zoo rau sawv daws thaum sawv ntxov no na cov phooj ywg. Thaum sawv ntxov no ces nag hmo kuv twb tuaj nag hmo li, kuv muab yees sawv daws saib ntawd thiab. Nag hmo tsaus ntuj los nag loj tshaj plaws li na. Los nag loj ces tag kis no ces tsaus huab tas zog na. Nag hmo los tuaj txog los tab tom thaj tuaj sau se qhov thiab ces twb tsis yees thiab na. Tag kis no lam muab yees me me aiv rau sawv daws saib tias sawv ntxov los nag tag zoo li cas. Sawv ntxov los nag tag ces zoo li no na cov me phooj ywg. Cuv tuaj tuaj tas zog ces nyob rau pem no na. Ho ntawm no ces yog nram qab na. Ntawm cov ntaub kawg no ces nram qab lawm. Nram qab qhov tuab tuab xwb, tseem tshuav ib co dhau no rau puag nram thiab tab sis mas lawv kuj nyob sib sib lawm. Ho tej no ces lawv yeej tseem nyob tuab tuab na. Ho puag saum tej qhov pos huab saum no li na. Puag saum tej pos huab saum no lug pem li lawm thiab. Peb ces peb lub tsev ces lub no na. Lub no na peb, tab peb lub qhov khawb nyob pem toj pem lawm. Peb lub qhov khawb ho nti cov tauj no rau pem na. Ces peb lub tsev nyob qhov no. Thaum thawj mas peb lub tsev nyob kiag ntawm pawg av qab qhov no na, tab sis mas lawv hliv av rau qhov no ces peb nyaib chaw rau pem toj no lawm. Nag hmo los nag loj kawg kiag na. Tab zoo qhov yuav daim ntaub loj, los nag los ho tsis tshab tod lub tsev peb ua qis na yom ces tsis tshab. Cav mas nrov ntwg ntwg, tab sis neeg tsis coob npaum li ob hnub i os. Ib co khawb sib tshab tag ces kuj tso tseg tag, ib co ces khawb khawb tsis raug ces kuj tso tseg tag mus khawb lwm qhov, mus khawb rau lwm cuv lawm na yom. Cuv no ces lawv muab hu ua cuv rau na, cuv rau tshiab. Cuv rau qub ces nyob lub roob no sab tod qhov nag hmo kuv tuaj tod lawm. Cuv no ces cuv rau tshiab. Cuv rau tshiab no mas peb laib dej haus na. Dej no ces peb mus nqa puag nram no. Tab sis mas neeg coob coob ces yeej tos khiaus ib yam li nkaus li peb yuav roj thiab na. Peb yuav roj lub caij roj tag pais sib tos tom pab na. Nyob ua khab ua khuav no. Peb ces peb nyob qhov no, nyob qhov no ho zoo nyob dua nram hnub i peb nyob. Hnub i peb nyob no ces ntxhab ntxhab yom. Peb nyob no mas ntxhab ntxhab tas no. Ces lawv ho txhub av qhov no tiaj ces peb los khiav nyob qhov no. Peb lub ces yog lub no na, yog lub ploj ploj no na peb lub. Thab no ces kawg li no. Cov pem no ces raug tas li na, laib ev av tas li. Tshuav peb lub peb khawb tom qab thiaj tsis laib ev na. Cov mas ntwg ntwg xwb. Pais txoj kev pais ev dej ces pais kawg nkaus puag nram cov tsev kawg nkaus nrad, lawm nram ub thiab, kaj sib tshuam. Yog cov me phooj ywg na, tuaj nyob ces tuaj pw av li no xwb na. Poj niag lev me me no teeb nyem nyob raws no. Tam no ces nkag hauv qhov ces npog kiag na. Npog kiag no ces teeb looj kiag taub hau ces tais nkag qhov av na. Los no na hnub no. Los no. Xyov ua hauj lwm li os. Pw los no no tam no thiab. Thawj tuav qhov no, tuav qhov no swb no, tuav qhov no swb no, ces qhov no los av tas. Ib pliag kuv mam coj peb mus nkag peb lub qhov pem na, peb lub qhov lawv khawb tau peb hnub tob kawg li, pais li 60 tawm mev na, twb yuav muaj 70 mev tam sim no na. Rau qhov tias txoj xaim 70 mev twb yuav kawg. Tam no tshav ntuj, peb nyob qhov no na. Tshav ntuj lauj, tsam no ua su noj lawm. Lawv lub hauv no raug av thiab na. No lawv twb yawm tau ib pawg coj tso no. Lub no ces lawv twb raug thiab. Tshav ntuj kiag lawm. Ces tshav ntuj thiaj tsis nyob nyuab nyuab los. Raug heev tshaj plaws ces yog lub ob lub no cov raug heev tshaj plaws na. Lub pem cov neeg nyob coob pem no yom. Lub no na. Lub no raug heev tshaj plaws li thiab no. Los rau lub no. Lub no los raug heev tshaj plaws thiab lub no na. Los rau cov raug heev tshaj plaws ces ob lub ntawd. Ho dua li raug thiab los raug me me thiab raug tsawg tsawg. Ob lub ntawd ces raug ntau, raug heev tshaj plaws li. Tus tswv thaj teb no ces ntshe muaj nyiaj nyob li lauj. Lam hais tias thaj teb zaub nyuj no ntxhab ntxhab thiab tsis muaj ib tsob zaub nyuj li. Tus tswv thaj teb no ces tuaj sau cov nqi qhov no ces nplua nuj li os. Coob tswv npaum no nws sau ib lub qhov no yog 5 6 lab los muaj, 30 40 lab los muaj. Nws ho tsis sau, nws ho tso npe nrog lawv, nws noj ib lub npe lawv khawb raug tus twg ces nws tuaj nrog lawv faib av los muaj. Tuaj nyob pem roob ces tsis muaj dab tsi noj hlo li, qhis nqaij tas siab nrho li. Lawv yuav laib ib lub nqaij tuaj pub peb noj. Sij hawm no ces tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj, rov qab pos huab niab lauj. Rov qab tsaus ntuj ces twb 6 โมง 30 no, cav ces nrov npoj ntws tim tej xwb os. Lawv pawg no ces raug raug. Cov niam poj Hmoob no ces tuaj khaws av na. Lub no ces raug na. Tsaus ntuj no ces rov qab pos huab niab dua. Qhov hmo noj zom zaws lauj. Lawv leej pem no lawv khawb haib tiag. Peb lub ces lub no na, peb lub ces lub qis qis phov phov hmo noj na. Peb lub ces lub no. Peb pais nyaj txog rau pem ua, nyaj txog rau lawm pem lawv lub ncho paj pem no na. Peb lub nyaj pais tob txog rau pem no lawm, tab sis tsis tau raug kiag. Peb mas xyov thaum twg mam raug. Lub raug hnyav hnyav ces yog lub no na, lub no thiab lub no thiab lub no na, thiab lub no thiab lub no thiab. Cov koog no ces raug tas li na koog no. Cov no ces raug tas li. Los rau cov puag pem toj pem no los lawv raug tas li thiab na. Tshuav peb lub xwb, lawv lub ntawm peb ib sab es vov taub ntsuab no lub no twb khawb pais li 70 mev lawm, peb mam pib peb lub ces lawv lub los raug si lub no na. Ntaub ntsuab lawv twb ev ob peb fij no thiab. Lub tim yawg thaub khiav khiav tim no, lub no raug ntau tas zog li thiab. Peb lub, lub tom qab ces peb lub tsis tau raug li, pais txog ntshe lawv muab dawj tag lawm. Lub ntuj tsaus puag tim qab ntug ci ci puag tim no yog tim Xa Vam na. Puag tim Xa Vam, tab laj Xa Vam kiag ntag na tim na. Lub ntuj tsaus, ntuj tsaus ntuj kaj los yeej ntig ntig ntwg ntwg cov phooj ywg. Leej twg xav khawb ces tuaj lawm. Ob hnub cov neeg raug hnyav kawg li thiab na ob hnub na. Tăng ces liab vưv vog no xwb na. Tsaus ntuj los yeej ntig ntwg npaum li, nruab hnub nruab hnub los ntig ntwg npaum tsaus ntuj, tab sis mas tsaus ntuj ces pom teeb ci ci xwb na. Es zoo siab rau tsoom phooj ywg tsoom niam cov txiv sawv daws kom koom kuv na, muaj li cas los kuv mam rov qab yees me ntsis me ntsis rau peb tau saib os. Kuv twb tsis tau nkag peb lub qhov na yom. Peb lub qhov ces pais hauv ces pab nej tua nplaum na, pab nej tua nplaum ces tsis pom dab tsi na, pais hauv ces pom huab niab xwb ces tsis pom li ces kuv thiaj tsis yees rau peb saib na. Peb lub qhov mus tob kawg li lawm, mus li thaj tsam ntawm 70 mev ntawd li thiab na. Tab sis mas tsis tau ntsib dab tsi li os cov phooj ywg. Peb mam sib ntsib dua.